akagaruka aje kujana umugeni yakoye amaraso azoba indirimbo no gutazira uvuye muri iyi si y'imibabaro tuza kwama turiri bidiri ishashika mu gihugu cyo kw'ijuru ico gihe urupfu tuzorukanda tuti none inzizi yawe iri tuza kwama turiri bidiri ishashika mu gihugu cyo kw'ijuru ico gihe urupfu tuzorukanda tuti none inzizi yawe iri azoba umunsi mukuru w'igitangaza neza twicariza ariko tugaburira azatubwira ati mwicare muruhuke mushitse mu munezero wa shobuja azoba umunsi mukuru w'igitangaza neza twicariza ariko tugaburira azatubwira ati mwicare muruhuke mushitse mu munezero wa shobuja tuza kwama turiri bindiri ishashika mu gihugu cyo kw'ijuru ico gihe urupfu tuzorukanda tuti none inzizi yawe iri tuza kwama turiri bindiri ishashika mu gihugu cyo kw'ijuru ico gihe urupfu tuzorukanda tuti none inzizi yawe iri uwo munsi wo kugaruka k'umukiza numva ndawukumbuye kandi mfise igishika co kuzosanganira umwami yancunguye nkaruhuka imibabaro yo kw'isi uwo munsi wo kugaruka k'umukiza numva ndawukumbuye kandi mfise igishika co kuzosanganira umwami yancunguye nkaruhuka imibabaro yo kw'isi tuza kwama turiri bindiri ishashika mu gihugu cyo kw'ijuru ico gihe urupfu tuzorukanda tuti none inzizi yawe iri tuza kwama turiri bindiri ishashika mu gihugu cyo kw'ijuru ico gihe urupfu tuzorukanda tuti none inzizi yawe iri turemeshwe imitima no kwizigira cane ko Yesu azogaruka igihe kiri hafi
mwigishijwe murushiriza gushima mwirinde ntihagire ubagira inyagano abanyagishije ubwenge bw'abantu. none rero sangwa warazuranywe na Kristo murondera ibiri hejuru iyo Kristo ari. none rero sangwa warazuranywe na Kristo murondera ibiri hejuru iyo Kristo ari. ushira imitima ku biri hejuru ntimuyishire ku biri mu isi kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba buhishanijwe na Kristo mu Mana. Kristo Kristo niwe bugingo bwacu niyerekanwa namwe muzoca mwerekanwa nawe muri mu bwiza. mushira imitima ku biri hejuru ntimuyishire ku biri mu isi kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba buhishanijwe na Kristo mu Mana. Kristo Kristo niwe bugingo bwacu niyerekanwa namwe muzoca mwerekanwa nawe muri mu bwiza. rero nk'uko bibereye abatoranije n'Imana be n'abakundwa nayo mwambara umutima w'ikigongwe. rero nk'uko bibereye abatoranije n'Imana be n'abakundwa nayo mwambara umutima w'ikigongwe. ineza no kwicisha bugufi no gutekereza no kwihangana kwihanganirana muharirana iyo umuntu agize icyapa n'ubundi kuko umwami wacu yabahariye namwe abariko muharirana. ni neza no kwicisha bugufi no gutekereza no kwihangana kwihanganirana muharirana iyo umuntu agize icyapa n'ubundi kuko umwami wacu yabahariye namwe abariko muharirana. none rero sangwa warazuranywe na Kristo murondera ibiri hejuru iyo Kristo ari. none rero sangwa warazuranywe na Kristo murondera ibiri hejuru iyo Kristo ari. mushira imitima ku biri hejuru ntimuyishire ku biri mu isi kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba buhishanijwe na Kristo mu Mana. Kristo Kristo niwe bugingo bwacu niyerekanwa namwe muzoca mwerekanwa nawe muri mu bwiza. mushira imitima ku biri hejuru ntimuyishire ku biri mu isi kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba buhishanijwe na Kristo mu Mana. Kristo Kristo niwe bugingo bwacu niyerekanwa namwe muzoca mwerekanwa nawe muri mu bwiza.
ugusenga
birababaje ko umuntu akorera Imana agitangura akarongorwa namwe muyera, ariko
ariko mu gusozera karongorwa n'umubiri nakugwa mu kaga yemwe kungana gutyo birababaje ku muntu akorera Imana agitangura karongorwa namwe muyera ariko mu gusozera karongorwa n'umubiri nakugwa mu kaga yemwe kungana gutyo kera wahora ukogeshwa mu ndimisha zo mw'ijuru wasenga amasengesho yimura imisozi kandi wari n'ingabire nyinshi zafasha mw'ishengero none zaroye hehe ongera wibaze none zaroye hehe ongera wibaze icyo gituma dukwiye kurushiriza twalalika ibyo byose twigishijwe kugira ngo ntidutwagwa kayombekere tukabivamo tutarashika iyo tuja icyo gituma dukwiye kurushiriza twararika ibyo byose twigishijwe kugira ngo ntidutwagwa kayombekere tukabivamo tutarashika iyo tuja kera wahora ukogeshwa mu ndimisha zo mw'ijuru wasenga amasengesho yimura imisozi kandi wari n'ingabire nyinshi zafasha mw'ishengero none